Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 18 tarík Disembor 2025, bicibbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor ehón ehón Arkanot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot zalem Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolore zimmadar banai Rohingya ókkolore borbad gorer. Arkanore tobah goribálla buliyare ULA komitiye alok alok Rohingya ókkolottu zimmadar ókkol loi endilla ULA r matahate juri komiti, yarfore Global Arkan Network buli hoiyare komiti ókkol banai Rohingyar di Rohingyare tobah gorar. Héçe bútore ze Rohingyar kessú mazahabi manúic ókkolore ar kessú mastor ókkolore estemal gorer, hítarare uhuda zimmadari diye hoiyare sirif fothú, hakiki takot ítarattú ek fuçiyo nai, ekkán cóñçottu cóñço faisala loi no fare. Mogor zeçe zeçe Nazi Mog bagittú estemal gora fore, héçe héçe estemal gore de, midiyat ók, ar oinno oinno samaji mamalat ók, ar duniyar muntu ók, héndilla hodún mazahabi adde ar endilla mastor ókkolore estemal gori takriban Mongdu Busidongottu ehón 5000 foijjonto Rohingya ókkol Mog bagilla ham goredde héndilla hóbor mutabek Mongdu Daily News, MDN e report goijje. Yián mazé aró héndilla ítarar komitir dui lombor zimmadar hísafe Mongduttu loiye de Momong AB Soidul Amin, Busidongottu loiye de Lalu Husen. Ehón ítarar fisottu aró dui ekzon gori asé, mogor hakikotor mazé namman asé de, pawar takot kessú nai. Sirif tarare estemal gore de, ziín zoruriyat ókkol asé hín fura goribálla tiañ foicá tula forok, kuli diya forok, yarbare manúic dóri ana forok, maincóre ziyól mara forok, zeto dhilla Rohingya ókkolore tobah gore de ham asé, borbad gore de ham asé, hín mazé estemal gore de. Yiánolla ehón foijjonto, ehón sirif tarare zimmadari gín diye de, tarar diyare kontrol gore de. Pawar takot no donor zoriya Rohingya ókkolla buliyare beci boro musibot yián foida óiye de hén hoi MDN e report goijje de eçe zanaiye. Kiyólla ehón foijjonto duniyar etebare siyasi polisi inor mazé Rohingyare zimmadari der ar Rohingyare yó milai loiyare Nazi Mog bagi ham gorer hoiyare ziín Mogor midiya ókkol asé, Bormar midiya ókkol asé, duniyar midiya ókkol asé, inor zoriya duniyar mazé ar dhilla ekkán mesej zar, ziyán Rohingyalla buliyare beci boro nuksani borbadir sobob hén hoiyó leikké de ettu zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, ehón foijjonto e Nazi Mog bagi Arkanor mazé zendilla Rohingya ókkolor sáñte kotol-am zulum ókkol goijje, iín bade zobordosti Rohingya ókkolore dhal banaibálla estemal gorer, héndilla e Nazi Mog bagi Cán state or mazé yó goredde asé, ziín Polowa elakar mazé. Hétolla Cán koum ókkol ehón Indiyar uzu dáibo goilla gór duar eri diyare, 500 foijjonto dhái bandiyare border elakar mazé giyé goi. Hás gorí 18 bosór lotiyare 45 bosóror umor maiyafuain adde morotfuain asé de hín, noile Mog bagit golibálla zobordosti mojbur goredde yiánolla zendilla e Nazi Mog bagire Cán koume Cán state ot hás gorí Polowa elakat ziín Arkan loi hissá zaga inor mazé luma hoti luma fosón no gore ar deiyo no fare. E Nazi Mog bagir kotol-am bordac gorí no fari ehón elakat farar mazé sirif bura manúic ar kessú endilla biyata endilla maiyafuain morotfuain ókkol asé de. Bakigín ehón niyoli zaibolla buliyare kucíc gorer, kiyólla honó ottót ítara kobul no gore de e Nazi Mog bagire. Ar Mog bagiye goredde, ar ehón foijjonto Nazi Mog bagiye farar mazé saran lis goredde, ziba maincóre sensar habos loi gore héndilla. Héçe manúic gonar lis loiyare maincóre mojbur gorer. ULA ye ehón ehón dóri nizagói, zetarár nam no de ítara dóri nizai, e Mog bagir gáñthir mazé rakíyare beca beci zai zulum ókkol gore de héndilla yó. Mog bagir zalani, Mog bagir kotol-am bordac gorí no fari Cán koum ehón sirif Indiyar uzu no, héndilla Rengunor uzu, Thailandor uzu, héndilla yó zargói en hoiyó MDN or report mutabek zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, Borma adde Bangladecor border ar Arkanor border inor mazé e Bangladecor zailla ókkol massa adde héndilla lagatar Mog bagiye dórat asé. Aijja yó Mongdut doine Ali Tainjo Háñcuratar fosintu doriyat nafor mukot massa adde héndilla no zon foijjonto Bangladecor zailla ókkol Mog bagiye gireftar goijje. Mog bagir midiya report mutabek, Bangladecor zailla híne gair kanuni Bormar fanir mazé mas dóredde híanolla Mog bagiye ítararé gireftar goijjé hén hoiyó leikké dé asé. Zendila foila dóijje dé bóut híanor mazé fañs zon accíl biínnar thaimor mazé, ar mottó yar baade dóijje dé híanor mazé sair zon asé, takriban no zon foijjonto zailla ókkol diyán bóut loi Mog bagiye dóriyaré nigiyé goi. Yar fore ehón foijjonto Mog bagiye ítararé sáik gorér, ar Mog bagir kanun mutabek ítararé dóriyaré nigiyé goi. Ar din Bangladeci zailla ókkol asé, ar hítarar maa bafóti ar yar age yó dóri raikké dé 200or uore Bangladeci adde Rohingya ókkol Mog bagir átor mazé dóra asé. Ehón hítararé eri dibolla Bangladecor gormentor torfóttu ehón foijjonto honókkan legal action no lode yíano MDN or report mutabek zana giyé. Ar ehón arekbare dorhás gorédde ziín Mog bagiye doriyattú manúic ókkol dóri nizar goi, hítarar wafesilla, ar héndilla Mog bagiye monmani gorí nofaré fán Bangladecor torfóttu gormene kanuni reaction goríbolla héndilla yó dorhás goijjé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, gotá hailla 17 tarikot Bangladecor neviye takriban Bormat Arkanot nizadde héndilla 1750 bosta asé dé simit bóut ekkán dóra háiye, héçe bútore aró oinno oinno ziín belegi saman ókkol asé, gair kanuni saman ókkol asé. Gotá hailla Kutoddiyar elakattú doriyar mazé bácedde héndilla halotor mazé Bangladecor neviye gireftar goijjé dé héçe 23 zon foijjonto manúic ó faiyé dé asé. Hítarar issue loiyaré furafuri zani faijjé dé, iín Arkanor mazé Mog bagir hátor mazé dedde, motolob Arkanor mazé nizadde gair kanuni tor uore. Héndilla Bangladecor neviye húfiya tor uore hóbor faiyaré zaga hínor mazé fára diyaré sóñi gorédde thaimor mazé borabor thaim loiyaré e bóut edin yían dóra háiye hén hoiyó MDN hóborot leikké dé ettú zana giyé. Ar ehón foijjonto ar ziín smuggling gorédde bóut dóra háiye diyán ítararé deikké dé Bangladecor neviye takriban 46 mail durottú ítarar uzu aiyédde thaimot dáibolla kucíc goijjíl, mogor Bangladecor neviye oinno mikká zanai di aró nevi ókkol lamiyaré éngorí gireftar gorí dóijje dé. Ar ziín smuggler ókkol asé, yar fore 23 zon ziín dóra háiye bóut loiyaré, ítararé ehón foijjonto fulicoré hawala gorí diyé, yar fore tarálla karwai ki soler yíano TTN hóbore etla dibo dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormat bóutor elekconor mazé Bormar zetodilla manúic ókkol asé, ar hás gorí nojuwan ókkol, hítararé military kaunsilor ziín bóutar ókkol asé, hítararé bóut dibolla buliyaré ehón zibá military kaunsil hókumotor chief staff Soe Win asé, hítar torfóttu elan yían diyé dé yíanolla Mogor midiya ókkolot ar Bormar midiya ókkolor mazé beci dhoilla tonkit ókkol gorédde asé. Mogor military deputy chief staff or boyanor mazé aró hoódde, decóitta ókkol loi, hás gorí nojuwan ókkol loi mili zuliyaré ham gorí hókumot gorí zaibo ziín decoré banaibólla hén hoi beci dhoilla boyanot boyanbazi ókkol goijjé dé asé. Éçe aró hoódde, tuáñra hás gorí decór nojuwan ókkol ar elómdar ókkol beggúlune tuáñra mili zuliyaré dec banaibólla military loi ham gorí zade endilla bóutar ókkoloré bóut diyó. Hén hoi Naypyitaw military cantonment or mazé goijjé dé programor mazé mustokil boyan ibá diyé dé yíano hóborot leikké. Ar ehón foijjonto military kaunsil or torfóttu aró hoódde, bóut di bade manúic ín military kaunsil loi miliyaré ham goré dé goré, tuáñrar faida óibolla, decót faida óibolla, ar zetodilla azadi saate tái faro, ham gorí faro, héndilla manúic ziín military loi miliyaré ham goré, híinoré bóut diyó hén hoi. Ehón ehón military kaunsil or torfóttu bóutor campaign ókkol gorédde zaga íinot etodilla hotá ókkol iín hoór hén hoiyó. Midiyar mazé beci dhoilla tonkit gorédde yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar fore ehón ehón Bangladecor mazé Sinar sofir ai embassy loi foijjonto ziyán ekkán Rohingyar mutallek hotábattára hoiyé wafesir. Yar fore Bangladecor Rohingya kemot asé dé WFP mazé 2 miliyon dholar ín modot goijjé baade ehón hóboror mazé beci dhoilla corca ókkol soledde asé. Éçe bútore embassy ye zorur ekkán hotá hoiyé, yían óilde Rohingyar mamlar hál, Rohingya ókkol Arkanot nizor hók loi azadir sáñte zai faron, tái faron, yían hál dé hén hoiyé. Mogor ehón ehón Arkanor hálot beci hóraf ónor zoriya, Bormar hálot beci dhoilla bodhoilla solonor zoriya, hás gorí security ar ehón soledde hálotor uore Rohingya wafes ói no faredde yíanoré yó keliyar goijjé. Yárfore ziyán sikiuriti mamela asé híanoré zoldi hál goríbolla bóli mouka noór, motolob hál gorá noza. Yíano báhana diyé aró ekkán Arkanot mamela soledde yíano Rohingya ókkolor wafesir mazé bodda rekawot boni boi táikke yíano hoiyé. Hétolla Rohingya ókkol zoldi wafes ói faronnan asan noó de yíanoré hoiyé. Arekkán torika asé hoiyé, ziyán Bormat soledde larái bon gorment loi, yían zodi mukammal tor uore kamiyab óiye de óile Rohingya yó wafes ói faribó de yíanoré hoiyé. Arekkán hotá óiye de Rohingya ókkolottu ehón foijjonto 8 bosór ói giyé goi, ar muntu zai bicí bosór táa no fare fán yíanor uore kucíc gorí zaibo hoiyé de. Ar dec duniya loi mili Bangladec loi ziín ehón Rohingyar mamelar uore diyan diyé, iínor cúkuriya ada goijjé. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.